Timote hnenih Paul cakuat pakhatnak bung 3 cang 8 in cang 16 siarnak kan nei tlang pei. Kawhhran upa. Kawhhran upa pawl cu ziaza ṭha a neimi le ṭong tam lo, thinlung tluangtlammi si hai seh. Zu in le tangka a duh tukmi an si lo pei. Pathian ih a run phuanmi thutak kha a sia ṭha thleidannak thinlung thiang tein hngette ih a pomtu an si ding. Upa ṭuan a duh pawl cu hniksak hmaisa an si pei ih soiselnak um lo an si le an ṭuan pei. An nupi khal ziaza ṭhami an si ding ih mi relsia ih ṭong tammi an si lo pei. Zu in lomi an si ding ih ziangtinkim ah mi fel an si ding. Kawhhran upa cu nupi pakhat lawng a neitu a si ding ih a innsang le a faate pawl ṭha tein a uk theitu a si ding. An hnaṭuan felte ih a ṭuan theitu upa cu upat an co ih Khrih Jesuh an zumnak thu kha ralṭha zetin an phuang ngam a si. Thuthup tumpi. Na hnenih hi cakuat ka ngan lai ah hin a rei hlanah ka ra lo tong cing ding tiin ka ruat. Sikhalsehla ka tlai pang a si ahcun Pathian innsang a simi kawhhran sungah ziang bangtuk in so kan umtlan dan a si ding ti kha hi ka cakuatmi in a lo sim ding. Pathian innsang cu kumkhua in a nungmi Pathian ih kawhhran a si ih cuih kawhhran cu thudik hramṭauhnak le a dinhngettu ṭhuam a si. Kan biaknak sungih thuthup hi a tum ngaingai a si ti cu zokhal in an el thei lo ding. Amah cu minung taksa in a suak, a dikmi a si thu Thlarau in a langter. Cule vancungmi khal in an hmu. A thuhla cu miphun zakip hnenah phuan a si ih leilung khua zakip ah an zum. Cule sunlawinak ah lakso a si. Cathianghlim kan siarmi ngaitu zate hrangah a thar in Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.